Akupunktur genel sağlık üzerine çok etkili bir tedavi. Bunun yanında çok az bilinen kozmetik akupunktur tekniğiyle de biz güzellik üzerine akupunkturla hizmet etmekteyiz. Kozmetik akupunkturda özel bir iğneleme tekniği kullanılır ve vücut üzerindeki, özellikle yüz ve boyun üzerindeki kolajen ve elastin yapımını artırılmasına hizmet eder ve böylece vücut kendi kolajen ve elastini üretebilir hale gelir. Bu sebepten dolayı çok doğal ve hem de etkileri uzun süren bir tedavi şeklidir.